Ei Llanelli rwan ar S4C ar gyfer Pawb a'i Farn sydd ar gael gyda chyfieithiad Saesneg ar y botwm coch. An English translation is available now on our lively debate programme Pawb a'i Farn. Sky Plus, Freeview or Virgin Media viewers, please press the red button. If you have a TiVo box or Sky Q box, please access settings and use the audio selection option. Any problems, please contact our viewers hotline. Helo na a chroeso I Pawb a'i Farn cynta 2025. A heno ni'n dod o Llanelli. Ydyn, dyn ni yma yng nghanolfan Tinopolis yng nghanol y gymuned. Llanelli wrth gwrs tre fwyaf Sir Gar. A un sydd wedi gweld llawer o newidiadau yn ystod y blynyddoedd diwetha. Mae wedi bod yn wythnos hanesyddol yn diwy ar draws y byd, cadoediad yn y dwyrain canol, urddo Donald Trump yn arlywydd ar America, a heno mae dyn ni gynulleidfa wych yn barod I rhoi sylw I rhai o'r pethau sy'n poeni pobl yr ardal hon. Ac mae dyn ni banel profiadol yma yn barod I ateb eu cwestiynau. Yn ymuno â ni, mae cyn brif weinidog Llafur Cymru Carwyn Jones arglwydd pen y bont yn swyddogol ers heddiw. Aelod o'r Senedd I Plaid Cymru, Sioned Williams, ac i'r Ceidwadwyr mae'r aelod o'r Senedd Kurtz, a Comisiynydd Pobl Hŷn Cymru Rhian Bowen Davies. Croeso cynnes ato ni. A chofiwch am y tro cynta heno, mae cyfieithiad byw Saesneg ar gael ar y botwm coch. Right, mae'n cwestiwn cynta ni yn dod gan Angharad Thomas. Wrth gweld bod Donald Trump yn lleihau reoliadau ymgylcheddol yn yr Unol Daleithiau, ydy hi'n amser ail-edrych ar gyfyngiadau a'r ffermwyr yma yng Nghymru? Wel, diolch am dy gwestiwn, Angharad. Cyn I fi droi at ein panelwyr ni, oedden amser I newid y system yma yng Nghymru? Os fi'n credu ar hyn o bryd mae'r sector ameth yn mynd trwyddo gymaint o newidiadau, mae costau yn cynyddu'n dyddiol a mae'n anodd gweld dyfodol I pobl ifanc o fewn y diwydiant. Ni eisiau fod yn rhan o'r diwydiant, ond gyda pethau fel yr inheritance tax, mae'r risg mowr taw gwerthu ffermydd bydd yr unig, gwerthu tir a gwerthu ffermydd bydd yr unig opsiwn sy'n mynd I fod yn cael gwared pobl ifanc o'n cymunedau gwledig a bydd yn cygwared ar cymunedau a hefyd yn cael effaith mawr ar iaith Gymraeg. Lot o pobl yn nodau pennau, dau at y gynulleidfa yn y man. A rheolau amgylcheddol yn rhan mawr o hwnna I ti Angharad? Ydy, yn bendant. Trwy'r amser, mae rhywbeth newydd yn cael ei gyflwyno fel mae'r NVZs, mae popeth yn gweithio, mae eisiau fwy o drafodaeth gyda'r diwydiant ameth mwyn sicrhau bod popeth yn gweithio mewn ffordd cynaliadwy a yn gallu gweithio'n hir dymor hefyd. Right. Diolch yn ti am dy gwestiwn. A droi at y panel ni. Carwyn Jones, be am y sefyllfa i'r ffermwyr yng Nghymru ar y foment? Wel, y peth diwetha ni mewn gweld yw bobl yn meddwl taw bod ffermwyr yn erbyn yr amgylchedd. Nid felly dyle fod pethau I fod. Mae yna 300 miliwn o bunnoedd yn cael ei roi ffermwyr I Gymru pob blwyddyn. Beth sy'n holl bwysig yw bod yna drafodaeth yna ym mha ffordd allwn ni gefnogi'r ffermwyr teuluol mwyn iddyn nhw I bara, ac hefyd wrth gwrs I sicrhau bod bobl moyn gweld yr amgylchedd yn tyfu ac yn iach hefyd. Mi'n credu bod yna drafodaeth da nawr rhwng Llywodraeth Cymru a'r ffermwyr, mi fach I weld hwnna, a mi'n wir I weid bod e'n holl bwysig I sicrhau bod yna ddyfodol I ffermio yng Nghymru. Mae hwnna'n meddwl bod pethau ffili sefyll fel maen nhw yn gwmws. Mae rhaid sicrhau bod ni'n symud gyda'r byd, ac wrth gwrs mae'r drafodaeth yna'n cymryd llyn o bryd a wy'n croesawu hwnna. Be amdano sefyllfa, be mae Plaid Cymru meddwl am hwnna? Wel, jyst I bigo lan ar un o'r pwyntiau fyna, a nath Angharad sôn amdano fe sef y treth etifeddiaeth yma. Mae hwnna'n rhywbeth mae Llywodraeth Llafur San Steffan yn rheoli yma yng Nghymru. Dwi ddim yn meddwl bod nhw wedi cymryd ystyriaeth o'r sefyllfa yma yng Nghymru. Does gyda ni ddim y ffermydd enfawr yma sy'n berchen I bobl fel Jeremy Clarkson am resymau bod nhw moyn osgoi treth yma yng Nghymru. Dyn nhw ddim wedi deall natur deuluol ffermio yng Nghymru a pwysigrwydd ffermio i'n diwylliant ni, i'n iaith ni, ac I roi cyflogaeth a goled yn dyfe I rai o'n cymunedau gwledig ni. Felly, mae'n iawn I Carwyn ddweud bod y rhaid sicr bod y Llywodraeth yn edrych at y dyfodol. Wel, mae hwnna'n un peth wy'n gwybod sy'n poeni ffermwyr yma yng Nghymru, a yn anffodus,
does gyda ni ddim reolaeth dros fe, a dyle Llywodraeth Llafur Cymru fod yn sefyll lan ac yn dweud hynny wrth eu partneriad nhw lawr pen arall yr M4. Mae pawb arall yn talu treth etifeddiaeth, right? So pam dyle'r ffermwyr cael cyfle i ddim... Wel, dyw ffermio ddim yn fusnes nag yw e fel unrhyw fusnes arall. Wi wedi clywed gweinidogion yn y Senedd yn dweud hyn. O chi'n gwybod, mae pobl sy'n berchen ar ffatri yn gorfod talu'r dreth yma. Wel, nid y fath yna o ddiwydiant yw amaeth. A mi unrhyw un sy'n symleiddio pethau fel yna ddim yn deall y diwydiant o gwbl nac yn deall cyfraniad amaeth i Gymru. A mi'n at y gynulleidfa, wedyn na i ddod atoch chi Samuel a Rhian wedyn. A fi'n gweld draw fan hyn yn gynta, I ateb sylw Carwyn Jones, mae'n rwydd iawn i sôn am Lywodraeth Cymru'n dymuno gweld y sgwrs mae'n digwydd. Ni moyn gweld y sgwrs na'n parhau. Yr eiran i wrth gwrs yw, mae'r hyn i ni wedi clywed droi yn o thro, yw pam fydde gyda ni Lywodraeth Llafur ar ddau ben yr M4, bydde pethau'n hwylus iawn. Y gwir amdani yw, mae'r rheoliadau dŵr fer un esiampl yn golygu bod angen i ffermydd yn aml iawn i fod yn fwy o faint i fod yn hyfyw. Mae'r dreth etifeddiant yn golygu bydd nifer o ffermydd rheini yn gofod gwerthu tiroedd mwyn talu bil treth ac felly'n cael lleihad mewn maint mewn gwirionedd. Felly yma ffordd mae dych chi'r Blaid Lafur yn dangos unrhyw fath o ddealltwriaeth ar yr hyn sy'n wynebu cefn Gwlad Cymru. Carwyn Jones, beth am y cwestiwn hynny felly? Wel, dwi ddim yn gweld ffigurau, mae rai i weid yn un a faint o ffermydd yn Cymru bydd yn cael ei effeithio. Dwi ddim yn derbyn, mae rai i weid, bod yna lwyth o ffermydd yn cael ei effeithio. Mae gyfle yna i ffermyr i gynllunio ynglyn â'r dyfodol. A mae rhaid cofio, wel, sy'n mae ffermio'n cael 300 miliwn y flwyddyn mewn i bocedi ffermyr. Mae hwnna'n lot o arian. A mae yna hawl felly, dy'r treth dalwyr, i weid, wel, beth yn gwmws ydyn ni'n cael am yr arian hynny. Bwyd. Wy'n amddiffyn yn ffermio. Wel, mae'n mwy na bwyd. Mae'n mwy na bwyd. Ag edrych ar ôl Mae'r amgylchedd yn bwysig hefyd. A mae bobl moyn gweld yr arian cael ei ala. Na i fi, wy'n gefnogi na. Fi wastad wedi gweud bod y subsidies i ffermo ddim yn rhywbeth yn mwy na subsidi economaidd, mae'n subsidi i'r gymdeithas, subsidi i'r iaith Gymraeg, mwyn cadw cefn gwlad i fynd. So fi'n gefnogol o'r arian hynny. Ond dwi'n ddim yn meddwl bod neb edrych ar ymha ffordd dil yr arian yn cael ei hala. Samuel, wrth gwrs, oedd cwestiwn yn dechrau off yn gofyn am yr ymgylchedd hefyd. Ni yn gwynebu tywydd eithafol ar y foment oherwydd newydd hinsawdd. Mae rhaid i ffermwyr chwarae rhan nhw, pan mae fe'n dod i trial taclo'r problemau hynny. Wrth gwrs, hwnna i ateb y cwestiwn fel gwleidydd gynta a wedyn fel mab ffarmwr o Sgyllau. Achos dwi'n credu bod fe'n holl bwysig bod y polisïau sy'n dod mas o Mae Caerdydd yn cydweithio gyda ffermwydd, nid yn erbyn ffermwydd. A dwi'n credu na pam, gwelon ni y dechrau flwyddyn diwetha, protest digon yw digon. Achos mae ffermwyr wedi teimlo bod nhw'n wastod yn pigo lan y slac, bod wastod nhw sy'n arfer gorfod newid beth maen nhw'n neud, a dyn nhw ddim yn cael y clod dylsyn nhw gael. A fel mab ffarmwr, dwi'n gwybod y straen sy'n ar ffermwyr yn cefn Gwlad Cymru. Mab fi, tad fi yn mynd mas yn gweithio, mae bowfain TB da ni, mae'r NVZs a'r mae'r SFS. Y tri peth na wedi rhoi pwysau ychwanegol ar ffermwydd, a gyda'r tywy sydd da ni hefyd. So, cydweithio gyda'r sector amaeth mae angen y Llywodraeth i wneud, nid yn erbyn. Rhian, i chi'n cael lot o bobl yn dod atoch chi o cefn gwlad yn pryderu am bywyd ar y foment, pobl sydd yn hŷn i oedran? Yn sicr, mae bobl hŷn sy'n byw yn cefn gwlad yn gan gynnwys teuluoedd ffermwyr yn sôn wrthau am y pryderon sydd gyda nhw, gyda'r holl bethau sydd wedi cael ei sôn ar y panel, ond hefyd sut mae hwnna'n effeithio ar iechyd meddwl a iechyd corfforol nhw, a ble mae'r cymorth yna i deuluoedd amaethyddol. Mae rhaid i ni gydnabod fod angen cymorth penodol ar gyfer ffermwyr, achos y gwaith maen nhw'n wneud, mae'r amseroedd mae gwasanaethau ar gael, dyn nhw ddim yn cael ei ynysu o wasanaethau, a fod ni'n sicrhau fod gwasanaethau yna nid yn unig i bobl hŷn sy'n ffermio, ond i'r teulu gyfan. Beth chi'n meddwl dyn fan hyn yn y gynulleidfa? Oedd eich llaw chi lan yn gynharach? Wel, unig o ran y rheolau amgylcheddol, mae'r NVZs wedi cael ei gyflwyno'n ddiweddar nawr. Ni'n neud gymaint ag allwn ni barod. Rheolau dŵr, sut i edrych ar ôl dŵr yw NVZ? Ie, yn gywir. Mae'n lot mwy technegol na hynny, fi'n ymwybodol o hynny, ond i pobl sydd ddim yn deall dyna beth yw'r NVZ, right? Ond mae'n deddfe mae'n cyfraith sydd wedi costi ffortiwn i ffermydd Cymru, a ni yn barod yn treial addasu a edrych ar ôl yr ymgylchedd. A pam dyn ni sy'n cael y pwysau, yn yr un pryd ni'n clywed am cwmnïau oedd yn llygru afonydd a carthio a pobl. Felly mae'n anheg bod ni sy'n cael y bai o hyd fel wedodd Sam just nawr.
unwaith eto, neu bydd y pen wedi cael y ffling nawr. Carwyn yn sôn am ffigurau fyna, bydde fe'n siŵr fod wedi clywed am adroddiad ar OBR heddi sy'n condemno y polisi yma gan Llywodraeth Llafur, gan nad yw e'n bolisi sy'n gwneud synwyr. Ac o ran ffigurau, allai ddweithio chi fod yna ganodd hyd yn oed fewn etholaeth gyfyrddin o ffermydd teuluodd fydde'n wynebu her ariannol yn sgil y polisi yma. A'r gofid yw, wrth gwrs, mae'n drenu nad yw'r aelod lleol, ni a Griffith Mae heno, gan ei bod hi'n aelod maink flan ar Llywodraeth Llafur, bydde'n ddiddorol clywed beth sydd gyda hi wedi am y peth, achos mae'r ffigurau yma yn frywchus. Diolch yn fawr. A mynd nôl at y ti Angharad, ti wedi gofyn y cwestiwn. O gwrs, o'n i'n sôn, ar ymgylchedd yn rhan ohono fe i ddechrau offta, ni wedi gweld llifogydd yn cael effaith mawr ar adaloedd Cymru yn ddiweddar yn dyn. Ni wedi gweld, ni'n gwybod bod na tywydd eithafol ar y ffordd achos newid hinsawdd. Wyt ti'n derbyn bod gyda ffermwyr rhannu ware pan mae fe'n dod i taclo'r problemau hynny? Fi'n credu peth pwysig i gofio, mae ffermwyr yn gweithio gyda'r amgylchedd pob dydd o'r flwyddyn. Mae awyrennau mynd mas yn ddyddiol, mae milodd ar filodd. Does neb yn bol yn pwyntio beis at yr cwmnïau mowr fel un, ond eto gyd, wastad yn bol yn pwynt o bus at y pobl sydd yn bwydo pawb, beth bynnag yw deiet chi, 2 gwaith y diwrnod. A fi'n cael bod hwnna yn ofidus, really, i rywun ifanc sy'n eisiau fod yn y diwydiant, yw teimlo bod y bus wastad yn cael ei pwyntio. Ni'n teimlo gweld y llifogydd, fel yr holl stormydd ar y fyned, ffermwyr sy'n goffo fo mas yn y tywydd na. Dim opsiwn dyn ni i aros yn y tŷ, mae rai mynd mas, bwydo anifeiliaid, dyw e ddim yn... Mae newid yr hinsawdd yn fwy na just ffermwyr. Ni wedi clywed lot yn barod ynglyn â'r rheolau, yn dyn ni a red tape. Oedd Angharad yn sôn am Donald Trump yn gynharach, wel y peth cyntaf mae fe'n neud yw cael gwared lot o rheolau. Oeddi pobl fe'n yn teimlo bod yna ormod o rheolau yn gweithredu bywyd ni yng Nghymru ar y foment. Nodwch pen chi nôl yn y cefn fyna. Gormod o rheolau yng Nghymru ar y foment. Mae'n cael gwared ohonyn nhw, chi'n credu bod yna'n syniad da? Un fi'n credu yw 20 milltir yr awr. So un reol yn fyna. Mwynhau mynd i'r sgwrs ar trywydd hollol wahanol, ond pwynt da. Mae yna teimlad yn dos falle os angen... Os mae yn cytuno neu angytuno gyda'r gwleidyddiaeth Carwyn Jones, mae fe'n llwyddo i wneud stwff i ddigwydd yn diwe ar lywydd America. Wedi fe? Wel, oedd wedi rwyddo gyda'r executive order. Falle bod e'n neud rhywbeth, ond dyw ddim yn bethau byddwn ni'n cytuno. Mae'n rhywbeth. So, mae'n un peth i weid, mae'n neud pethau, ond beth mae fe'n neud. A fe wedi si, y peth diwetha ni mae'n gweld yw rhyw fath o ymladd, a dim rai byblen, rhwng ffermo a'r amgylchedd. Wy'n cytuno bod yn holl bwysig bod y byd ffermo yn gweithio gyda'r amgylchedd. Ond pwy mor hir mae fan'yla i wneud y penderfyniad yma yng Nghymru, achos oedd y sgwrs yma wedi dechrau yn 2022, wel mae bydd y 2026 cyn i'r rheolau newydd dod i mewn, 4 mlynedd. Ond beth yw'r engine mwyaf sydd wedi creu red tape? Brexit. Creu mwy o red tape, na dim byd arall wedi gweld. Nawr, mae'n holl bwysig i'n ffermwyr defed ni, bod yn gallu gwerthu yn ne Ewrop a hefyd yn y dwyrain canol. Nawr, mae peth wedi mynd llawer yn y wath i nhw mwyn allforio i Ewrop. Heb y fath yna, dos dim dyfodol. Llawer yn wath, Samuel Kurtz, oherwydd Brexit, a chwrth eich plaid chi oedd wedi cyflwyno Brexit. A un o'r pethau mae Donald Trump wedi wneud yw bod yn cefnogol iawn o diwydiant domestig yn America. Na pam na fe'n mor boblogaeth, mae fe'n rhoi cymorth i'r diwydiant domestig. Ond dod yn ôl i'r pwynt wy Angharad y gweud... A sy'n eisiau gwneud hwnna yng Nghymru felly yn dy fan? Pagymorth. Wel, mae'n edrych yn dod mewn y tariffs. Mae'n crasio'r economi. Gan i'r cyfle i Samuel Sian. Os eisiau Donald Trump Cymreig, dyna fyna beth ti'n gweud? Sa'n meddwl mae angen Donald Trump Cymreig. Dim ond un berson yw Donald Trump. Ond dwi'n credu mae y pwynt wedodd Angharad yn sgil y cwmnïoedd. Un o'r problemau yn cefn gwlad ar yr adeg yma gyda'r amgylchedd yn erbyn amaeth, a dwi'n cytuno beth wedodd Carwyn yn gynharach, nid yn erbyn dylsen nhw fod, yw'r cwmnïau fawr yma yn prynu tir cefn gwlad Cymru, yn plannu cod, a dydyn nhw ddim yn newid y diwydiant maen nhw ei wneud eu hunain, a greenwashing maen nhw gael o fe. Mae hwnnw'n dinistrio cefn gwlad Cymru, a mae enghraifft, y man cyfyrddin yn Sir Gyfyrddin, mae yna enghraifft yn bron pob cornel o Gymru, o cwmnïoedd mawr, o tu fas o Gymru, yn prynu tir Cymraeg i plannu cod, a mae hwnnw yn mynd yn erbyn y diwydiant. Yn sydyn reich, Sioned Williams, o'ch eisiau ni symud ymlaen? Jyst eisiau gwneud y pwynt nôl at Angharad. Beth i ni ddim moyn i ddigwydd yw cael yr atebion syml yma a gosod un
person yn erbyn y llall. Dwi'n cytuno'n llwyr dy ti. Mae rhaid i ni wrth i ni fynd at y dyfodol gwyrdd, mae rhaid i ni gael lles y blaned bod un garfan neu un diwydiant neu un grŵp o bobl yn goffod talu pris yn mwy na'r lleill fel o ti'n sôn am y biliwnyddion ar ei jetiau nhw. Felly mae rhaid i ni sicrhau bod e'n deg yn diwe dros bawb. Just yn sydyn reit, mae llawr an fan hyn. Pwy sy'n gweud y gwir? Ydy Trump yn gweud y gwir? Ydy'r panel yn gweud y gwir? Celwydd i ni i gyd yn clywed, a na gyd maen nhw'n gweud yw beth ni am clywed, a celwydd yw y gyd. Dilyn nhw roi fath o llw a gweud bod nhw'n mynd i gweud y gwir, a holl gwir, a dim byd on y gwir. A dim celwydd. A wedyn, os maen nhw'n gweud hwnna yn y Senedd, a yn San Steffan, wedyn fydd nhw lan ar perjury. Ti'n teimlo fel bod ti'n clywed y gwir heddi? Na, nhw'n credu. Mae pwyllgor safonau yn y Senedd ar hyn o bryd yn edrych ar deception. Ma'n dwi'n eistedd ar y pwyllgor i edrych a os celwyddau yn cael ei weid yn gwleidyddiaeth yma yng Nghymru, a beth gallwn ni wneud i stopio hynny. Dwi'n credu mae'r pwynt i chi wedi gweud na yn hollol gywir. Mae mor gymaint o gwybodaeth mas na hyn o bryd, pwy sy'n gweud y gwir, a na beth mae'r pwyllgor na yn edrych ar hyn o bryd. I orffen felly, ni wedi bod yn trafod amaeth wrth gwrs, so mae'r pwnc yn un sydd yn tanio, a ond hefyd mae pobl yn ansicr o beth i gredu. Pwy fan hyn sydd yn teimlo fel bod nhw'n gallu credu be mae gwleidyddion yn gweithio nhw ar y foment? Dwylo lan os ych chi'n credu eich gwleidyddion chi pan maen nhw'n siarad ar rhaglenni fel hyn neu ar y teledu, ar cyfryngau cymdeithasol? Unrhyw un? Wel, dyna ni. Mae hwnna'n ddiddorol yn diwedd. Rhaid i ni mynd i feddwl amdano hwnna rhywbryd yn y dyfodol. Nawr, amser cwestiwn nesaf y rhaglen, a mae hwnna'n dod o Nefil Gillespie. Nefil, ble i chi? Dyn ni wedi Dyn ni wedi dioddau cymaint o doriadau i gwasanaethu chyhoeddus dros y blynyddoedd. Beth ydych chi'n bwriadu gwneud am hyn? Diolch am y cwestiwn, Nefil. Rhian, mae gwasanaethau cyhoeddus wrth gwrs yn bwysig iawn i bobl hŷn, right? So mae beth sydd yn digwydd i gwasanaethau yn ysbytai ni'n enwedig yn bwysig i bobl sy'n dod i siarad gyda chi'n yma. Yn sicr, a jyst i ddweud, dwi'n Comisiynydd annibynnol, so dwi ddim yn gwleidydd yma heno, so falle newch chi gredu beth dwi'n mynd i ddweud. Ond fel Comisiynydd Pobl Hŷn, mae bobl hŷn dros Cymru di sôn wrthai am pryderon ni ynglŷn â gwasanaethau cyhoeddus. Yn sicr o gwmpas gwasanaethau iechyd, ysbytai, gwasanaethau oedd arfer bod yn cymunedau yn cael eu symud i ffwrdd o gymunedau, gwasanaethoedd mewn ysbytai lleol yn symud yn bellach i ffwrdd. A bobl hŷn yn sôn wrthai am y pryderon o allu fynd i'r apwyntiadau yna, trafnidiaeth cyhoeddus a mater enfawr ar gyfer bobl hŷn, i allu fynd o gwmpas bywyd dydd i ddydd, i fynd i gael gwasanaethau cyhoeddus. A un o'r pynciau mwyaf ar hyn o bryd yw gwasanaethau gofal yn Cymru. A bobl hŷn yn sôn wrthai fod pryder gyda nhw, os eisiau gwasanaeth arnyn nhw, ydy'r gwasanaeth yna mynd i fod ar gael iddyn nhw, a sut maen nhw'n mynd i gael y gwasanaeth? Os yna pobl fan hyn yn pryderu am gwasanaeth, os yna, fel oedd Rhian yn sôn, mae rai pobl yn pryderu odi'r gwasanaeth mynd i fod ar gael. Be mae gwasanaethau lleol fel ar y foment? Os yw'n gyda pryder am beth sydd yn ei gwynebu nhw, Nefil, chi ddim gofyn y cwestiwn? Wel, gyda'r MI unit yn Prince Philip yn Llanelli, mae hwnna wedi cied. Wedi cael lawr yn dweud, pobl sydd ddim yn ymwybodol. Mae hwnna'n bwysig, rhywbeth bwysig. Ni'n goffo mynd i dreforiaeth ni i gyfyrddin. A gallwch chi fod na am beth i 15 awr. Nes ti gael eich gweld. Mae'n lle fawr. Mae 80,000 o bobl yn yr ardal. A ni'n gwybod pobl moyn iddo fe cael, Nefil? Maen moyn cadw fe'r agor? Maen moyn cadw fe'r agor. Wrth gwrs, pethau eraill sy'n ni sôn am gwasanaethau cyhoeddus addysg hefyd. Mae llaw lan fan hyn. Mae cwestiwn da fi, mae am pobl ifanc. Ond mae'r adroddiad newyddion yn ddiweddar wedi tynnu sylw at y ddarpariaeth anigonol ar gyfer plant sydd â anghenion addysgol a chwanegol. Beth yw barn y panel ar yr effaith y mater hyn yng Nghymru ar y plant a'r rhieni, a mae enghraifft o hyn yn digwydd heddiw.
yn ysgol Heo Goffa yn Llanelli. Ie, toriadau mawr yn digwydd i'r gwasanaethau cyhoeddus. Wrth gwrs, o'n i'n clywed lot yn ystod cyfnod etholiad Carwyn Jones ynglyn â os pa mae'r Plaid Lafur yn rheoli yn San Steffan a'r Plaid Lafur yn rheoli yn Bai Caerdydd, bydde pethau lot yn well. Yn sicr, dyw pobl fan hyn, hyd yma, ddim yn tymlo fel bod nhw wedi gweld gwelliant yn eu gwasanaethau cyhoeddus. Y gwir yw, mae'n mynd i'r amser. Mae rai cael mwy o arian, a dyw'r arian ddim wedi bod yna dros y blynyddoedd diwethaf, achos beth ddigwyddodd yn San Steffan, a mae fe'n mynd i'r amser i ddod y pethau nôl i le dylen nhw i fod. Nawr, nid jyst arian yw, mae rhaid sicrhau bod y strwythur yn iawn, mae rhaid sicrhau bod gwasanaethau saff ar gael i bobl, a dwi ddim yn un sy'n gweud mae rhaid cael popeth yn lleol, beth sy'n bwysig i fi, bod popeth yn saff. A os mae hwnna'n meddwl bod rhaid gwasanaethau gyfysymud, mae hwnna'n iawn, ond byddwn ni moyn gweld gwasanaethau yn gallu cael ei gweithredu mor agos as i bosib i bobl wrth ddweud hynny. So na, dwi'n pethau ddim yn ei newid dros nos. Mae pethau dal yn anodd, ond i fi moyn gweld y llwybr nawr tuag at y blynyddoedd nesaf lle mae yna fwy o arian i wasanaethau cyhoeddus mwyn sicrhau bod llai o bobl yn aros yn yr ysbytai, bod llai o bobl yn aros yn A&E falle, ble bynnag bod nhw'n mynd, a bod mwy o arian ar gael. Fel oedd pethau yn y 90au. Ar ddiwedd y 90au, oedd yr arian achos ar y pryd oedd Llywodraeth Lafur mewn lle... Ac Llywodraeth Lafur oedd yn gwario arian. Dyw'r Llywodraeth yma wedi penderfynu bod nhw ddim moyn codi trethi mwyn gwario mwy o arian. Mae rhaid cael yr arian cynta. A beth sy'n holl bwysig yw bod chi yn... A mae rhaid codi peth trethi mwyn cael yr arian i ar wasanaethau cyhoeddus, ond chi ffili wneud popeth dros nos, achos beth chi ddim moyn wneud yw sicrhau bod yr economi yn cael fath o donc o achos na ni. Ie, Samuel, Sioned, oedd ydych chi yn y man, llaw lan fan hyn. Tyfu trethi, ond beth am y 10 biliwn yn punnoedd sy'n cael ei anfon i gwledydd arall rownd Ewrop. Pam ni jyst methu cadw'r arian, defnyddio fe'n un. Pwy arian yw hyn nawr sy'n cael ei gwario? Fel oedd Keir Starmer wedi dod mewn â 100-year policy gyda Ukraine. Right. Na ddod biliynau punnoedd. Pam ni'n methu jyst cadw'r arian yna? So ddim moyn gwario arian ar pethau tramor? Mae ffin Prydain yn Ukraine. So Ukraine yn colli, pidwch meddwl bod Rwsia mynd i stopo fan'na, bydd amser yn dod lle bydd bobl ifanc fan hyn yn gyffwrdd ymladd Rwsia. So mae rhaid i sicrhau bod yr arian ar gael i Ukraine mwyn stopo rhyfel yn dod i'n wlad ni yn y pen draw. Diolch am y cwestiwn. Sam, beth wyt ti'n meddwl am hynny? Sôn fan hyn, felly eisiau torri nôl ar gwariant rhyngwladol mwyn ariannu pethau fel ysbytai? Ie, dwi'n credu mae Carwyn yn sôn am angen mwy arian yn ein gwasanaethau iechyd a addysg er enghraifft. A dim ond mwy arian sydd angen ar hyn. Os ni'n edrych ar addysg er enghraifft, a'r newidiadau dath mewn o dan y blaid ceidwadol yn Lloegr, yn y degawd diwetha, a'r safonau ath cynyddu achos y newidiadau yna. Nawr, y safonau sydd da ni yma yng Nghymru, heb y newidiadau yna, mae blant yn adael ysgol pallu darllen yma yn ysgolion Cymru. Dydy hwnnw ddim yn teg, a dydy hwnnw ddim yn dewis ariannol, dewis polisi hwnnw. A na'r waniaeth sydd angen fan hyn, dim dim ond tywlu arian tuag at problem, ond beth yw'r polisi tu ôl yr arian sy'n cael ei gwario, a siwt gallwn ni gwella bywydau pobl. A dod nôl i'r pwynt ysbytai, heddi, wy'r cyn Prif Weinidog Cymru yn gweud mae ormod o ysbyty da ni yma yng Nghymru a ormod o gwely yn ysbytai. Na'r polisi, na'r dewis polisi gwleidyddol, nid beth sy'n orau i'r ateb bob amser. Sioned Williams, oedd cwestiwn fan hyn ynglyn â plant gyda anghenion dysgu ychwanegol. Oes na rhyw fath o hierarchy pan mae fe'n dod i gwariant cyhoeddus, a'n ymal iawn pobl difeiltiedig sydd ar gwylod y restr hynna? Ffordd ni'n gallu newid y system? Dwi sicr yn teimlo hynny. Dwi'n gadeirydd yn y Senedd ar y grŵp trawsbleidiol ar anghenion, ar anableddau dysgu. Ac rwy wedi ymweld ag ysgol Heo Goffa, dwi'n gwybod ysgol mor arbennig yw hi, a dwi'n cofio bryd hynny pan ysgol lleol hwnna sydd moyn cael adeiladu ysgol newydd, ond dyw hwnna wedi digwydd. Achos mae'r costau wedi cynyddu, mae'r cyngor yn gweud nawr maen nhw'n ffili ffordd o fe. Maen nhw wedi gofyn i Lywodraeth Cymru am fwy o arian. Dwi'n gwybod bod nhw yn edrych nawr ar ffyrdd eraill. Maen nhw wedi gofyn i arbenigwr ddod mewn ag edrych ar ffyrdd eraill gallen nhw wneud, ond dwi yn meddwl mae lot o'r lleisiau tawel yna ddim yn cael eu clywed. Dwi'n siarad hefyd ar dlodi plant. Pan glywon ni am flaenoriaethau Eluned Morgan ar ôl iddi wrando ar bawb dros yr haf, glywon ni ddim byd am dlodi plant, er enghraifft, a dwi yn credu bod plant sydd ag anableddau ac anghenion dysgu ychwanegol yn cael ei anghofio. Felly mae angen i ni gadw ffocws ar hynny, a dwi'n meddwl o ran, jyst i ddod nôl ar hynny, so gyda'r cyngor yr arian, dwi'n gwybod byddwn nhw'n hal ar arian, mae yna dwll o 500,000 o bunnau yn ei
cyllidebau nhw dros hanner biliwn o bunnau, a dim ond hanner hynny, ni'n cael y bonus budget yma nawr. Llywodraeth Cymru, beth mae'r sir i wneud efo? Ni'n cael y bonus mawr yma, mae'n debyg nawr, y gyllideb orau ar record, maen nhw'n gweud edw hynny ddim yn wir. A does dim, dim ond hanner y twllna o hanner biliwn i'r awdurdodau lleol sy'n mynd i gael ei Ond yr awdurdod lleol sydd fan hyn yn Sir Gyfyrddin, sydd yn talu am yr ysgol goffa, yw gwleidyddion Plaid Cymru sydd yn rheoli ar y foment yn dyfa. Ond mae'r costau wedi cynyddu sydd gymaint, does gyda nhw ddim o'r arian i dalu. Diolch, oedd llaw lan fan hyn yn y blaen. Siamai, dwi'n dysgu siarad Cymraeg. Da iawn. My name is Becky and I'm a parent of a child waiting to attend ysgol Hale Goffa. I am aware that there are over 100 children, 100 families in my position, 130 is the figure I've been given, of their children not even accessing an education. So my child is disabled. At the moment, she is not able to access an education. She's on the waiting list for Ysgol Hale Goffa. Now, that school was promised over 7 years ago. Plaid Cymru have had 7 years to fulfil this promise. And in that time, money has been poured everywhere else. Ysgol Hale Goffa have got the most vulnerable children in our society. And I feel we are turning our backs on them, and it is not good enough. I want to know exactly when this new school is going to be built, because I'm not satisfied with this independent review that we're hiding behind. I feel like it's a smoke screen, and as a parent, I'm not quiet, I'm not a quiet voice, and I'm going to shout from the rooftops until my daughter, who is disabled, has the same rights as my other daughter, who, lucky for her, is not disabled and is entitled to a full-time education. My other one is not. O'n i wedi gofyn i rhywun o gabinet Blaid Cymru a'r cyngor sir i ddod yma heno, nhw ddim ar gael. Mae dyn ni cynghorwyr lleol yn yr gynulleidfa fi'n credu, so mae'n cyfle i chi i cyfrannu nawr, os chi moyn. Llaw lan fan hyn yn y coch. Just ar rando ar hynny, dyna'r cwestiwn i'r panel, beth ych chi'n credu yw'r effaith ar y plant bregus yma a'i rieni pan bod cyngor sydd â record arbennig o dda o adeiladu ysgolion a hefyd ymestyn ysgolion. Dwi'n gwybod hynny fel pennaeth yn hunan, ond beth yw'r effaith ar y rhieni yma o'r penderfyniad fel hyn? Wel, wrth gwrs, ydych chi ddim yn gallu siarad am y manylion fan hyn, Carwyn Jones, ydy fe? Ond o ran yr egwyddorion, o ran ariannu pethau fel hyn, mae pobl yn aros 7 o flynyddoedd ar ôl cael ei promisio rhywbeth, dyw hwnna ddim yn da, dyw e? Mae rieni ysgol Hale Goffa moyn clywed y tebion. Dwi ddim yn eisiau troi hwn mynd i ddath o ddadl gwleidyddol. Ond beth yw ddim yn deall yw, mae yna awdurdodau eraill ar draws Cymru wedi adeiladu ysgolion. Mae Ceredigion yn neud sydd yn sir Plaid Cymru. A maen nhw wedi adeiladu ysgolion. Beth sydd wedi digwydd yn Sir Gar, felly? Dwi ddim yn deall beth yw'r problem gyda'r prosiect. Mae yna lwyth o ysgolion newydd wedi cael ei adeiladu ar draws Cymru dros y 15 blynedd diwetha. So, beth yw'r problem fan hyn? Wel, yn ôl beth dwi'n dia, os oedd y costau wedi cynyddu, oedd e fod yn 10 miliwn, fe gynyddodd achos ni'n gwybod bod y costau wedi cynyddu ar gyfer y prosiect yma. Felly oedd yr hyn oedd wedi cael ei roi i'r naill ochr i wneud y prosiect yma, ddim yn ddigonol, fe droiodd y cyngor. Ni'n gwybod, ni wedi bod yn sôn am ysbytai, gwasanaethau gofal, mae'r galw ar holl wasanaethau'r cyngor wedi cynyddu. Dwi'n cytuno'n llwyr bod e ddim yn ddigon da, a dwi'n ymladd bob dydd yn y Senedd, dros wneud yn siŵr bod y lleisiau yma'n cael ei clywed. Ond dwi yn meddwl bod yna gyfrifoldeb fan hyn ar Llywodraeth Cymru i sicrhau bod cyllid awdurdodau lleol dros Gymru yn ddigonol. Achos dylai fe ddim fod yn lottery code post ynglyn, a dyn ni'n gweld yr amrywiaeth sydd yna rhwng yr arian mae'r holl gynghoriau'n cael. Pawb arall wedi wneud e. Pam dim byd? Ydy pobl wedi cael ei gadael lawr gan cynghorwyr Plaid Cymru fan hyn? Wel, dwi ddim yn meddwl bod nhw wedi wneud hynny'n fwriadol. Beth maen nhw wedi wneud yw trio rhoi cynllun lle, wedi apelio am fwy o arian. Maen nhw yn trio datrys y sefyllfa. Diolch. Just i dod nôl i'r cwestiwn ar yr effaith. Tu ôl pob un stategau, mae yna teuluoedd, mae yna blant, a mae rhaid i ni cofio am dyfodol nhw, a war y teg i chi am siarad mae hyn o mor pwerus am dy ferch ti, a war y teg am sôn am beth sy'n digwydd, achos mae rhaid i ni cofio yn gwleidyddiaeth, tu ôl pob un strategau, mae yna teuluoedd, mae yna bobl, mae yna blant, a beth sy'n orau dyfodol nhw, na beth dyle cynghorwyr a gwleidyddion o bob lliw cofio yn ein swydd ni. Yn sydyn iawn, Rhian i orffen, wrth gwrs, mae yna brwydr fan ynglyn â gwasanaethau pobl hŷn a gwasanaethau pobl ifanc, ond
Na, a dyle fe ddim gael ei weld fel dadl rhynda. Be dwi'n mynd i ddod o fe'n ôl i yw dy ferch di a'i hawl hi i gael addysg. A yng Nghymru mae gyda ni'r mesur hawliau i blant a bobl ifanc. A ble mae lleisiau, profiadau a hawliau plant yn y penderfyniadau yma sydd yn ei wneud. Wel, diolch i pawb am eich cyfraniadau chi hyd yma. Mae'n amser am egwyl bach sydyn nawr. Welwn i chi mewn 2 funed fach. Croeso nôl I Pawb a'i Farn o ganolfan Tinopolis yn Llanelli. Mae hi wedi bod yn ddechreuad oer I 2025 gyda'r eiran disgyn lot o'r wlad wedi rhewi a mae dyn ni wynt a glaw a stormydd ar y ffordd eto. Mae ein cwestiwn nesaf ni yn dod o Emyr Phillips. Pnawn da.
beth oedd y panel yn meddwl o'r y pensiynwyr yn colli'r winter fuel allowance a dim wedi cael rybydd o gwbl bod hwn ar fi'n cael ei tynnu allan o'i pocedi nhw nid ar bir rybydd. Ie. Oedd wedi cael effaith arnoch chi, Emyr? Wedi, fel mae'n digwydd, mae'r rhaid yn cael a fi ddim yn cael lan i nawr oedd y ddoen yn cael so mae jyst wedi dod ar bir rybydd bod fi'n colli a o'n nhw'n gweud wrthoch chi yn mynd ar-lein i llenwi'r ffurflen lan, wel mae job da fi neu dwi ar y stof yn y gegin pe blaw mynd ar-lein i llenwi'r o'r ffurflenni yma lan. O'ch chi wedi llwyddo i ffindo ffordd rownd? Na. Ie. Wel, diolch am eich cwestiwn. Mae'n rhaid fi troi atoch chi'n sydd, ydw se Carwyn Jones. Beth o'ch chi'n meddwl amdano hyn? Tynnu nôl o'r taliad tanwydd geia? Dwi ddim yn benderfyniad poblogaidd. Mae'n benderfyniad anodd. A mae'n anodd iawn i esbonio i bobl. O'n i wastad yn gweud, beth bynnag chi'n rhoi bensiynwyr, ffili ti'n tynnu wrthyn nhw, rhaid na beth oedd un o'r reolau gwleidyddiaeth. Wrth edrych yna fe, mae yna ddadlu i weid, pa mae arian yn deit, ble dylech chi al yr arian hynny? Dylech chi targedu bobl sydd eisiau mwyaf, neu jyst rhoi fe i bawb? Ac i fi, mae hwn yn rhan o'r ddadl, a dylwn ni sicrhau bod y bobl sydd eisiau arian mwyaf, pensiynwyr sydd eisiau arian mwyaf, yn cael yr arian hynny. Ond dwi ddim yn ddigon wrth ei hunan, achos beth wedodd Emyr yn bwysig dros ben. Dwi ddim yn ddigon i ddweud wrth bobl, cerwch ar-lein a gewch chi help fanna. Dyw bobl, nid fanna mae bywyd yn gweithio. Mae'n holl bwysig bod bobl yn gwybod mwy am pensiwn credit. Os mae lot o bobl yn gallu cael hwnna, os maen nhw'n gwybod amdano fe. System yn gymleth yn dweud. Dwi'n anoddach i trial wneud hynny na roi fe'r un peth i bawb. Wel, byddwn ni'n gweud, sa chi'n cael wir broblem, cerwch i weld eich aelod o'r Senedd neu aelod seneddol, achos na beth maen nhw'n wneud i helpu chi, os mae fe'n broblem i chi wneud yn bersonol. Ond wy'n deall bod yna lawer o bobl allai cael yr arian, ond dyn nhw ddim yn gwybod bod nhw'n gallu cael yr arian. Mae hwnna'n holl bwysig. Ych chi'n gyfforddus fel gwleidydd Llafur bod chi wedi wneud y penderfyniad yma? Mae'n anodd dros ben, achos unwaith chi'n wneud yna, chi wedi yn esbonio fe i bobl. Ac mae pawb, bod rai pensiynwyr... So chi ddim yn cyfforddus? Ond nid nefo bobl yn gweld pensiynwyr. Bobl yn teulu meddwl am pensiynwyr fel bobl sydd yn ffynu yn anodd i gael yr arian, sydd yn ei rewi yn y gia heb yr arian, a mae hwnna wedi bod yn anodd dros ben ynglyn â'r ddad. Rai fi dderbyn hynny. Wrth gwrs, tro eto chi, Rhian, mae hwn wedi bod yn top o'ch inbox chi, fi'n siŵr, gyda'r e-byst. Yn sicr, jyst i ddod nôl o'r pwynt nath Carwyn wneud, a sôn am, falle ddim yn rhoi ei bawb, rhoi ei rheini sydd angen, ond yw'r system a'r penderfyniad mae'r Blaid Llafur wedi wneud ddim yn rhoi hynny i bobl hŷn mewn angen. E ni'n sôn am system lle mae bobl gallu colli allan o geiniogau neu pynnoedd. 1 yn bob 5 yn bobl hŷn yn Cymru yn byw mewn tlodi. A mae'r penderfyniad yma gan y Blaid Llafur di roi fwy o bobl y peryg, fwy o bobl yn tlodi. Mae bobl yn gwynebu penderfyniadau dyddiol, ydyn nhw'n mynd i grosogi tai nhw neu ydyn nhw'n mynd i fwyta. Mae hwnna'n mynd i gael effaith effernol ar iechyd meddwl, lles, iechyd gorfforol, a o ganlyniad i hynny, yr effaith mae hwnna'n mynd i gael ar ein gwasanaethau iechyd a gwasanaethau gymdeithasol. A dyw jyst y meddwl am hynna ddim wedi digwydd. Maen nhw wedi gwthio nôl rhag trosglwyddo'r penderfyniad yna a camu nôl o'r penderfyniad yna. Mae cyfle gyda nhw nawr i gwerthuso effaith y penderfyniad yna a i edrych ar yr effaith mae wedi cael ar bobl hŷn yng Nghymru a dros y Deyrnas Unedig. A mae cyfle gyda nhw wneud rhywbeth yn wahanol ar gyfer pethau. A jyst un pwynt cyflym arall. Cyflym iawn. Ni'n sôn am bobl yn gwybod am pensiwn credyd. Ni wedi wneud lot o waith o'r godi ymwybyddiaeth. Mae rhaid ni nawr fod yn fwy proactif. Mae rhaid ni fynd at bobl a rhoi cymorth iddyn nhw. Beth am y ddadl, Rhian, wrth gwrs, mae rhai pobl yn sôn yn gweud, wel, mae rhaid i'r toriadau digwydd yn rhywle, a mae pob cenhedlaeth yn stryglo ac yn gwely'n anodd, a mae nifer o bobl dros 65 wedi cael amser da. Oedd eu tai nhw'n siepach, nhw wedi cael addysg am ddim, a mae rhaid i nhw talu'r ffyrdd fel mae pawb arall yn goffa talu ffordd hefyd. A felly mae fe'n anodd, ond mae pawb yn gwynebu penderfyniadau anodd ar y foment.
Ond pan ni'n meddwl am bobl hŷn a'r pensiwn, maen nhw'r income fix. Does dim cyfle gyda nhw i gynyddu income nhw. Mae lot o bobl hŷn yn byw mewn tai nath nhw brynu pan o'n nhw'n ifanc, a nawr mae'r tai na'n eitha hen, mae economi yn nhw ddim yn gret o fewn y tai. So, i ni ddim yn sôn, mae rhyw narratif sydd wedi datblygu o gwmpas bobl hŷn, fod nhw'n gyfoethog, fod lot o assets gyda nhw. Dyw hwnna ddim yn golygu fod gyda nhw'r arian i grysogi'r tai na, i gadw'r tai na yn y stad sydd angen. Felly mae rhaid ni newid y narratif sydd... Ie. Be ni'n teimlo felly am hyn yn y gynulleidfa felly? Pwy sydd am trafod hwn? Ie, lawr yn y ffrynt. Ie, wel, chi siarad amdano ble mae'r arian dod o. Yn amlwg, mae pobl henach yn gweld yn anodd yn wedig yn y geia. Ond pam mae eisiau cymryd arian yma o pobl henach yn gyffredinol, pam nhw sy'n goffred gweld ochr wael o'r economi. Maen nhw wedi ennill yr arian yna yn deg, maen nhw wedi cael haws bryn ifanc falle, ond dyddi yma anodd i bawb. Heblaw am y pobl yma sydd ar swm ormodol o gyfoeth yn ein cymuned. Pam sy'n ni'n targedu nhw ar gyfer cafodd arian? Da'r trethu neu bynnag. Yn dyfannu, so trethu uwch i bobl gyfoethog? Pam lai? Pam dylen nhw gael fwy o arian? Samuel Kurtz, pam arian dyn nhw byth yn mynd i gallu gwario yn y bywydau? Ie, na droi at chi, Samuel Kurtz, fel Ceidwadwyr, pam trethu pobl cyfoethog mwyn talu am pethau fel y taliad anodd? Trethu teg, ond os ni'n edrych ar beth sydd wedi digwydd ar ôl y cyllideb yn San Steffan, mae'r millionaires wedi gadael Prydain. A mae'r treth, maen nhw arfer talu, nawr yn cael eu talu o rhywle arall, neu ddim cael eu talu o gwbl. So mae rhaid gael y cydbwysiau yna rhwng pobl yn talu treth teg a cefnogaeth i'r bobl sydd angen y cefnogaeth o'r stad. Ond os ni'n mynd nôl i'r pwynt ar tanwydd geia, arian maen nhw fod safio gan torri hyn, maen nhw nawr gwario ar y pension credits. So son fe wedi safio'r trysorydd unrhyw ceiniog o gwbl. So mae fe'n just policy, dewis polisi gwleidyddol unwaith eto. Siwna, o ti'n siglo dy ben di? Wel, jyst eisiau dod nôl i'r pwynt yna hefyd. Ni wedi gweld Rachel Reeves mas yn Davos gyda'r bilwynyddion heddi yn gweud, o mae'n mynd i roi mwy o amser i'r non-doms nawr i wneud i trefniadau nhw, achos o jawch, o'n nhw ddim wedi cael digon o rybydd. Gafodd pensiynwyr Cymru ddim rybydd o gwbl ynglyn â'r toriad yma. Oedden nhw ddim chans dyn nhw i gynilo ar gyfer rhoi rhywbeth bach hibo, i ni'n gwybod gan Rhian bod hwnna yn amosib i nifer fawr ohonyn nhw. A chymo, mae'n anodd credu bod Llywodraeth Llafur wedi wneud hyn a wedi penderfynu taw y rhai sydd ar yr incwm na sydd methu cynyddu. Ni'n gwybod bod un mewn 5 o'n pensiynwyr mynd mewn clodi. Nath y Llywodraeth Cymru gyfadde bod hwn yn mynd i wthio mwy o pensiynwyr i clodi. A ni'n gwybod bod costau yn mynd i ddeillio o hynny. Marwolaethau yn mynd i ddeillio o hynny. Yn wedig a hefyd gofal a gofyn mynd i'r ysbyty. Felly, dwi jyst ddim yn ei synwyr a dyn nhw ddim yn edrych ar y bobl iawn i dal i lenwi'r twll. Mae'n odd bod Llafur Cymru fel parti o bobl di symud i ffwrdd o mwyafrif o bobl. Mae fe'n odd sy'n mynd i'r symud. Be am pwynt Samuel Kurtz yn gweud, os ydych ti'n trethu pobl cyfoethog mwy, maen nhw eisiau'n gadael? Ie, wel, gad nhw gadael. Ond amlwg mae eisiau rai, ond fi eisiau rai sy'n eisiau gwario arian a rhoi nôl i'r gymuned yn y wlad. Achos os ni moyn rhoi bysoddiad mewn i gwasanaethau iechyd, mae rhaid i ni gael pobl talu trethu. A mae rhaid i ni gael economi sydd yn cynyddu ac yn gryfhau. Ac yn anffodus, dydyn ni ddim wedi gweld hynny yn ystod y cyfnod diwetha. A mae wedi bod yn anodd i pob un gwleidydd a pob un blaid, ond ar ôl y cyfnod clo ar ôl Covid a hefyd y ryfel yn Ukraine, mae'r economi Prydain yn llai o faint a mae hwnnw'n beth ddrwg. Diolch Samuel, o'ch chi'n siglo'ch pen chi draw fan hyn? Dwi ddim yn deall y pobl y millionaires sy'n gadael os mae'r busnesu yn y wlad hyn, na gyn nhw'n talu'r treth ar y busnesu sy'n yn y wlad hyn. So os maen nhw'n gadael, maen nhw dal i dal y treth ar y busnesu sy'n yn y wlad. A mae lot o pobl yn nodau pen yna. Chi'n nodwch pen chi fan hyn? Wel, yn amlwg fi'n credu bod cwmnioedd sydd yn Lloegr, mae Cymru a Lloegr, mae treth yn cael ei talu rhwng y ddau, ydyn nhw? Ydw i'n gywir ddweud na? Ie, a hwnnw dyna sy'n neud, ie. Wel, mae'r system na ddim yn gweithio, does dim arian yn mynd wedyn nôl i Llywodraeth Cymru i fuddsoddi nôl i gymunedau yng Nghymru. Mae'n jyst yn dangos eto bod San Steffan ddim yn gweithio i Gymru, sa'n credu. A mae'r Llywodraeth Llafur yn San Steffan, dwi ddim yn deall yn iawn sefyllfaoedd pobl yng Nghymru gyda'r torri'r winter fuel allowance yma. Dwi'n rwy'n ystyried beth yw'r effaith ar bobl di hwnt i Rhydychen, sa'n credu. Ni wedi bod yn dechreuad, wel, byddech chi wedi dymuno i'r Llywodraeth yn San Steffan, so Llywodraeth Llafur Ceis Dama? Na.
Na, mae wedi bod yn anodd. Dwi ddim yn dweud dim byd arall. Ond mae wedi cael ei wneud yn wath gan penderfyniadau blaen, fel yswiriant gwladol, fel y taliad tanwydd ac yn y blaen? Beth yw wastad yn gweud yw, mae rhaid mesur Llywodraeth ar ôl y tymor, a nid ar ôl y misoedd cynta. Mae yna waith i wneud, achos mae wedi bod yn anodd dros ben dros y misoedd diwetha, a mae yna deimlad yn erbyn gwleidyddiaeth dy bobl ta beth. Ond un peth byddwn ni'n gweud ar non-doms, mae trethi teg yn iawn, ond mae hwnna'n meddwl trethi teg i bawb, yn cynnwys y non-doms hefyd. Mae dylen nhw i dalu y trethi. Ar un adeg yn y wlad hyn, oedd y rat uchelach o dreth yn 95%. Ond mae'n lot yn llai na hyn. A un peth, jyst dy'r pwynt dy'r person fan hyn. Mae Cymru mewn llawer gwell sefyllfa i gallu tynnu o grwchan Prydeinig o dreth nes y Cymru jyst yn codi'r arian o tu fewn i Gymru. Mae'r grwchan yn fwy a ni'n cael mwy o siar o'r arian. Beth am yr NICs sy'n mynd i cael ei codi gan ein cynghorau ni? Dyn ni wedi clywed heddiw Mark Drakeford yn gweud bod y drysorlus ddim eto wedi dweud y gewn ni'n siar deg o hynny. A mynd i ddod trwy banet sydd ddim yn gweithio. Carwyn, chi wastad wedi gweud bod banet ddim yn gweithio. Trafodaeth ynglyn â annibyniaeth ac yn y blaen. Siarad am y ffaith bod ni ddim yn neud yn dda. Sydd yn talu treth corfforaethol, a ni yng Nghymru yn cael siar o hwnna. Byddwn ni ddim yn cael y siar o gwbl. Wel, ewn ni orffen gyda chi ar hwn, Rhian. Chi yw'r arbenigydd yn yr ardal yma. Siwr ydych chi'n teimlo am dyfodol i bobl hŷn yng Nghymru ar y foment? Dwi'n bryderus iawn, achos nid yn unig ni wedi cael y penderfyniad ynglyn â'r taliad tanwydd, ni hefyd wedi cael penderfyniad y Blaid Lafur ynglyn â wasbi. Felly mae menywod yng Nghymru nid yn unig wedi colli allan o'r taliad tanwydd geia, ond hefyd wedi colli allan ar gyfer pensiynau. Mae hwnna'n mynd i weithio fwy o bobl hŷn i dlodi, a ar hyn o bryd, does dim yr opsiynau gyda nhw i gael y bydd daliadau yna oherwydd fod y cliff edge yma ar pensiwn creu. Ond ych chi'n derbyn hefyd bod angen, dim digon o arian dyn ni i dalu am bopeth, so ble mae buddsoddiad hyn yn mynd i dod, neu dy fe trethu yn fwy yw'r ateb fel ni wedi clywed yn barod? Ond dyla'r penderfyniad yna ddim bob amser effeithio ar bobl hŷn. So mae rhaid i ni gymryd lens gwahanol ar y penderfyniadau ynglyn â pa rhan o'r boblogaeth mae hwn yn effeithio tro ar ôl tro. A jyst yn stydu nôl, llawch chi lan eto. Jyst i ddod nôl pwynt chi, Mr Carwyn Jones, o ddweud bod Cymru yn well yn tynnu arian o bot Prydeinig. Beth am y biliynau sy'n dyledus i Gymru o'r prosiect HS2? Fi'n cofio yn ymgyrch Llafur yn San Steffan bod nhw'n addo roi'r arian nôl. Fi heb glywed dim o Rachel Reeves ynglyn â hynny. Fi'n credu hefyd mae angen... Penderfyniad cyn Lywodraeth oedd hwnna. Mae'n siomedig bod yna ddim wedi digwydd. Mae fe'n lot o arian, a byddwn ni moyn, beth mae'n ei Morgan wedi gwneud nawr, yw sicrhau del lle bydd mwy o arian yn dod i Gymru. Ond byddwn ni byth o'n gael sefyllfa yn digwydd to, lle bod prosiect sydd dim ond tu fewn i Loegr yn cael ei ystyried fel prosiect Lloegr a Chymru. Ond beth i gwyddo dan y Llywodraeth Diwethaf. Ond mae'n cyfle chi newid hwnna nawr, yn dos e? Wel, mae'n agosel weddol. Mae'n agosel weddol. Dwi'n cymryd bwysig i wneud dros nos, ond byddwn ni moyn gweld mwy o fuddsoddiad, achos 1% o fuddsoddiad mewn yr rheilffordd ni'n cael yng Nghymru. A mae hwnna, dwi'n ddim yn dderbyniol yn y pen draw. So, yn holl bwysig bod ni'n gweld mwy a mwy o fuddsoddiad mwyn sicrhau bod yna fwy o arian a gario ffyrdd yng Nghymru. So, mwy o fuddsoddiad, ond dim yn yr achos yma? Fi'n gweld mwy o fuddsoddiad o achos beth sydd wedi digwydd gyda HS2. Falle bydd ddim yn bosib i wneud dros nos, ond byddwn ni eisiau gweld mwy o fuddsoddiad dros y flynydde. Diolch i pawb. Ni mae amser yn dechrau mynd yn bryn, felly troi at ein cwestiwn ola ni nawr. Ni yma'n Llanelli, ac mae yna deimladau cryf ynglyn â ganol y dre. Mae yna diriwiad wedi bod o'r strydoedd oedd yr un adeg yn llawn siopau a bwrlwm. Cwestiwn nesaf ni gan Zara. Mae lot o bobl yn cwyno bod dim digon o arian i wella trefi fel Llanelli, ond os byddai arian ddim yn problem, beth byddwch chi'n neud i wella canol y dre? Mae gyd o'r un yn y byd gyda chi, Sioned. Beth chi'n neud y fe? Byddwn ni'n dwlu cael wedi bod yn ymgyrchu. Wy'n byw a bwys Castell Nedd, a mae'n swyddfa i yng Nghastell Nedd, a mae'r un fath o broblemau yng Nghastell Nedd sy'n ni wedi cael yn Llanelli. Un o'r pethau dwi'n meddwl nath ladd Llanelli oedd Parc Trostre.
Byddwn ni'n licio gweld ban ar y pethau mas o'r dre yma, a wneud yn siŵr bod yr holl arian yn dod gan y siopau cadwyn fawr yma, dod i ganol y dre. Ond peth arall fyddwn ni'n wneud, yw wneud lawer haws i bobl gallu cynnal pethau, digwyddiadau sy'n dod â pobl mewn, achos wy'n gwybod mae'r rhai sy'n berchen siopau a stondinau y farchnad yn Gystellnydd yn gweithio. Maen nhw moyn cynnal pethau, a mae yna lot fawr o reolau a cyfreithiau a mae'n gostus iawn i gau ffyrdd ar fath na o beth. Byddwn nhw'n licio gallu gweld dod â lot mwy o wyliau bwyd a pethau'n digwydd yn y dre mwyn denu pobl mewn. Felly byddwn ni'n symleiddio sut ni'n neud na, a hefyd wneud yn hollol anghyfreithlon i'r bobl yma sy'n berchen ar siopau, a maen nhw jyst rhoi nhw mewn i rhyw fath o portfolio, a maen nhw'n wag, a dyn nhw ddim yn datblygu nhw. Ar ôl hyn y flynyddoedd, os nag yn nhw wedi gwerthu nhw, dylen nhw cael eu rhoi nôl i'r cyngor fel bod ni'n gallu gwneud rhywbeth gyda nhw. Zara, ti'n licio mynd i siopa ar y stryd fawr neu ti'n prynu popeth ar y lain? Na, fi'n dyllu mynd mewn i'r canol dre yn enwedig ar y foment, mynd i'r charity shops a prynu rhyw bargain neu ddau. Ond un cwestiwn sydd gen i yw pan felly dyw'r Llywodraeth ddim yn buddsoddi i gadael busnesau lleol i cael eu cynnal ac ddim busnesau fel H&M neu Zara. Os eisiau ni meddwl eto, Samuel Kurtz, ynglyn â beth mae'r stryd fawr yn neud dyddiau yma, achos mae Zara fan hyn yn hapus i mynd i siopa yna, ond mae'r ystadegau yn dangos bod yna llai o bobl yn mynd i siopa ar y stryd fawr erbyn hyn, maen nhw'n prynu popeth ar-lein, a mae hwnna wedi cael effaith mawr. Os eisiau edrych ar ffyrdd gwahanol i denu pobl yn ôl? Os, achos mae'r ffordd mae pobl yn siopa wedi newid. A os ni moyn dod â mwy o bobl nôl i'r stryd fawr, mae rhaid ni gael rhywbeth i tynnu nhw na. A dim ond siopa, achos mae pobl nawr moyn mynd ar Amazon yn enghraifft neu beth bynnag. So beth gallwn ni wneud i tynnu bobl nôl i'r strydoedd fawr yn ein drefi ni? Rhywbeth sydd da ni yma yng Nghymru yw hanes, ddatblygu hanes. Ges i fy magu tu fas o Abergwein, ble gath y Ffrancod dod yn 1797. Dim ond tapestry bach sydd da ni yn Abergwein. Mae'r hanes na sy'n gallu tynnu bobl mewn i gwario arian hefyd. A na beth hoffwn ni weld, achos mae yna crisis tai gyda ni hefyd. Mae mor gymaint o'r siopau yma nawr ar y lefel cynta yn wag i ddatblygu nhw mewn i fflats, i gael mwy o bobl i fyw ar ein strydoedd fawr. A mae hwnnw wedi bod yn llwyddiannus iawn i tynnu bobl mewn na ble maen nhw'n gwario arian nhw wedyn yn lleol yn ein strydoedd fawr. Achos dwi'n credu mae'r amser hen o siopau i gyd yn ein strydoedd fawr, maen nhw wedi hen diflannu yn y ffodus, achos mae'r ffordd mae pobl yn siopa wedi newid. Ffordd pobl wedi siopa wedi newid, chi'n cytuno? Yn gwmws, yn credu fi darllen bod 89% o pobl wedi bod yn siopa ar-lein dros y blwyddyn diwethaf. Mae pawb yn fixated bod rhaid bod shops yn y dref, ond mae'r dyfodol ddim yn mynd i bod am y canol dref. Yn credu mae rhaid fe bod yn rhywle bod pobl yn mynd gyda cafes, art galleries, pethau ffordd yna am resymau mynd i'r dref. I chi fel Zara yn licio mynd i ganol dre ar y foment, byddai'n licio chi cael mwy o resymau mynd. O, chi byw yng Nghanol Dre? Byw yn dref, ie. Beth am mwy o dau yng Nghanol Dre, fel mae Samuel Kurtz yn awgrymu? Gret, ond yn Llanelli, mae fe'n canol fflydzwn. Chi'n methu adeiladu unrhyw tai yn canol dref. Right. Dim mynd i digwydd. So dim chance yn fan hyn, Samuel Kurtz, yn mynd ato chi? Na, a dwi'n credu un o'r pethau pwysicach yw i gyd gynhyrchu unrhyw datblygiadau gyda'r pobl sy'n byw, gweithio, cymdeithasu yma yn Llanelli. A dwi'n credu ble ni wedi gweld esiamplau dda o hyn yn gweithio, a nhw wedi gyda datblygu yw'r egwyddorion o gwmpas cymunedau oed gyfeillgar, lle mae bobl yn cydweithio gyda'r cyngor, gyda gwasanaethau gwirfoddol, gyda cynllunwyr, i ddatblygu gofod a llefydd. Maen nhw am fod yn rhan ohono, neu lle i gymdeithasu, gwrdd â ffrindiau, a mae hwnna wedi rhoi datblygiadau positif iawn, achos mae'n bwysig iawn, mae rhaid i bobl teimlo'n ddiogel yn y dre, a dyna un o'r pethau dwi'n clywed, fod bobl hyn ddim yn teimlo'n ddiogel yn mynd mewn i drefi ar hyn o bryd. Chi'n ddiogel yn mynd i ganol dre? I fi byw lawr yn Porth Tywyn, a fi'n cofio'r amser, o'ch chi'n gallu cael siwt wedi cael eich wneud yn arbennig i chi. Nawr i chi ffili bynnu par o socs yn Porth Tywyn, mae wedi mynd mor wael yna. A popeth lan yn troste yn fan hyn yn Llanelli. Le i chi mynd wedyn pan chi'n goffa mynd i cael siwt newydd? Ie. Bell, ie. Be amdano rhywun arall sydd fan hyn sy'n moyn trafod y stryd fawr? Fi'n byw yn Llanelli, ninan. Ond ble fi'n siopa most o'r amser yw Cystellnydd. A pob disadwr i fi fynd fan yna.
mae'r lle yn llawn. Beth sydd wedi digwydd yn Castell Nedd sydd yn wahanol i Llanelli felly? Wel, sa'n gwybod, mae Max and Spencer wedi cied. Na, di cied, ydi. Goffo mynd i Abertwe nawr. Ond, na, sa'n gwybod, mae rhywbeth yn mytu fe. Mae lot o fel individual caffes a pethach fel yna. Ni'n mynd ar disadwn i gael bwyd. Odi Llywodraeth Cymru wedi creu sefyllfa le mae busnesau'n teimlo maen nhw'n gallu ffynnu ar y stryd fawr yn ystod y 20 mlynedd diwetha, Carwyn Jones? Dwi ddim mor rwydd yna. Mae patrwm wedi newid, mae bobl yn siopa ar-lein, i gwybod hynny. Mae bobl yn licio siopa mewn siopa. Ta beth maen nhw'n gweud, maen nhw moyn mynd i fel part trostre, neu mae gath y Glen Tewas y Ben y Bod, lle wedi'n byw. Mae'n agorodd hwnna, gath hwnna effaith mawr ar y dre, a mae lot fawr o siopa yn wag. Beth sydd wedi digwydd yn Pen y Bont yw bod yr economi nos wedi datblygu. Mae lot fawr o fwyta yn Pen y Bont. Mae yna fwy o lefydd i fynd ar y nos yn Pen y Bont, i gymaru beth oedd e. Dwi ddim cweit yn wir ynglyn â'r siopau, ond y siopau sy'n neud yn dda yw siopau sydd ddim yn cystadlu yn erbyn yr archfarchnadoedd. Siopau sydd yn cynnig rhywbeth sydd yn wahanol. Nawr, dyn ni ddim yn gweud allan ni fy nôl, ewn ni byth nôl i fel oedd pethau, ond mwy o bobl yn byw mewn trefi, mwy o amrywiaeth ynglyn â beth sydd ar gael mewn trefi, caffes, restaurants, cyfeiriad cael prynu'r yn ar-lein, ysgrifennu torri'ch gwallt, wel, mae digon le yn hwnna, fydd hwnna ar-lein. Ond gwasanaethau a pethau fel yna sydd eisiau i hybu mwyn adfywio y canol trefi. Sydyn reit iawn, Zara. Ti wedi clywed rhywbeth heddi sy'n neud ti teimlo'n well am y stryd fawr? Sa'n mi fod ni weld beth sy'n newid. Ie. Dim cweit, ond falle os i ti'n paro man mynd, a mae ffrindiau ti'n mynd i siopa, falle bydd yna dyfodol iddyn nhw rhywbryd. Diolch yn fawr iawn i ti am dy gwestiwn, diolch i pawb am eich cyfraniadau chi hyd yma. Wel, dyna ni am heno felly. Diolch i bawb sydd wedi bod gyda ni fan hyn yn y studio yn Llanelli am eich barn, am rhannu'ch barn ac am rhannu'ch straeon chi heno hefyd. Cofiwch i ddilyn ni ar X, lle byddwn ni'n parhau i sgwrsio a rannu hefyd, a fyddwn ni ym Mangor ym mis Mawrth, felly welwn i chi yna. Tan y tro nesaf, cofiwch, mae pawb a'i farn. Nos da i chi. Diolch yn fawr. Diolch.